I'm so lucky with two beautiful Thai girls in the hot stream swimming. Don't feel jealous, guys. Don't feel jealous. Oh my God! Wow! Man, lagi bersih dengan Thailand setengah ni mudah nak tayang siang. Sudan fitting is a pura-puri. Ukau type people by some play in Okakurum Gasne. Barbar than me. Barbun Kapi and down. Barbar cigarette. Hagan of Sudum please in the Hunde. No, I'm a madam. Makasih danan dan piberan sampai daya dan sekolah ni bos tiap sekarang ni. Kasu, mungkin siapa saja tam. Berubah benar jangan sendiri dah. Benar jangan hanya lah. Ini kasu lo berapa? Agak ini buku. Itu heboh. Itu sih ekdom organik. Itu medicine hi. Apa sesuatu Mungkin saya jangan. Behind dan lawai dengan ini. Thas orang boy berhai nalai, boy bermalai umalai nalai. Barang mana gerlah thas orang. Nak berapa mun dang ni. Yo. Nak berapa mun gani yau, nak. Cibai. Jiได้ใจนี่ओमफ्राय जानायाव बाव गब नै बिखार होनलाय बावो नै बिखार नायसोर जाबावबायसो सिथोर गावनि मोखांखौ खाथियाव लाबा दाय जालायबावो नालाय खाथियाव नङा दै होनलाय नै आइसोर मोखाङानो माबायदि जाजोबखो अबस्था खाराब थैस जि बानलासलाया ओमफ्राय मा जाखो नोंहा आन्दाज लालायनांगौ बे मानजिबाय थास' दाननाया ओंखायनो थांसै आं थाइलेण्डआव मोदोम नाजाहैनो मानजिबाय थास' दाननाया बस्थासे जासिगोन माथो ना बस्थासेल'सो खा माथो नोंल' हारसिं दानदोंखाय आंबो दानदों नै सिखा दं नै सिखा नै आसुगुरफ्रानो मैला जाजोब्बाय नै नै माराम ओरै नामा नोंना माराम थानाय देलाय एसे फोरमायना होलाय इउटुबाव एसे फोरमायना होलाय माबोरै थानाय नोंना इदि नामा थाइजौ हानबाय नोंस्रा थाइजौआनो मोनाखै ओमफ्राय थाइजौआनो मोनाखै होनबाबो हानजोब्बाय हायाना मानसिफ्रा बै गोमोनखौ जागौमोनलै थास' दाननानै लायदो हामफैया मादि मोनदों मोजां मोनदा फाग्ला जाग्रा मानसि मोजांखा हाबा दाजाखा ओरैसो थांनायनि उनाव माबायदि मोनबाय दा थास' बस्थासे दाननानै लाबोबाय जों बस्थासे मरानै माबायदि मोनदों हामफैया थास' दाननानै आंथ' मान लाजोब्बायसो बिराद थाइलेण्डआवसो थांनानै मोदोम ना जाहैनोसै आं गाबलायलायो ना थोस nih pada aksi sinar ini kan
Jalan bikin zaman aja. Main di mana bisa dia? Mani lo muswa. Angkulah, kau halo gari, mabalai bu, umurlai bu. Này, đậu buôn một cái này xảy cái. Ayo, Pak. Apa nang bayi? Ayo. Tunis kami tadi. Musang musa ơi, musang musa. Ini jaga senar dah conditioner. Dah semen piring ni. Jangan.